Aṭas n tudrin n tmurt n Leqbayel i yuɣalen tineggura-yagi-nni ar tɛawinin-nsent i yellan ttakent-d zik-nni aman ar tliwa. Ayagi yella-d mbeɛd cceddat n lexṣaṣ n waman i d-ittilin di rubinit icudden ar iqudas n tkebbanit n waman, ladɣa deg unebdu. D acu kan, aṭas n tɛawinin yeqquren, akken t-id-nwala d lemtel di tama n Buzgan, u llant tiyaḍ diɣenni neqsen waman i d-ttfunfulen deg-sent. Deg wasif Userdun, yiwen umkan i d-izgan gar tiɣiwanin n Buzgan d Ifiɣa, tella yiwet n tɛawint i uɣur d-rezzun imezdaɣ am unebdu am ccetwa. D yiwet n tɛawint d taqdimt, i ufi wen-id-nesteqsa kra imezdaɣ i d-nufa deg umkan. Ta taddart keččini? Dagi, taddart-agi n At Yesɛed, At Yesɛed, Iɣil Tizi. Deg At Yesɛed tettruḥuḍ-d am da, tettawiḍ aman xas ulamma di ccetwa, acuɣef? Nettawi aman xas ula di ccetwa, parce que d aman yellan potable, d aman yellan potable dagi, wigi nesɛa zeddigen, autrement aman nesɛa robinet, d aman n wasif, donc npréféré wigi, d eau de source, d aman ineṣliyen. Deg zik-ik i d-tettruḥuḍ ar dakini, ar wasif Userdun, donc ar tɛawint-akini neɣ tala-yakini umi qqaren akkagi, i lweqt i s-id-tecfiḍ? Ah, nekk cfiɣ-as-id aṭas ayagi, cfiɣ-as-id isem-is, di lweqt-nni, même asmi llan Iṛumyen, cfiɣ-as-id. Existi umkan-agi. Aman-agi d aman leḥlu, i di ccetwa ḥman, deg unebdu semmḍit. Aman garanti. Yiwen yeččur tabidunt akkagi, ijmeɛ-itt aseggas, yerna yewwi-tt ar laboratoire, nnan-as ur yuɣen, ur xsiren ara. Ijmeɛ-iten aseggas, yenna-as swi-ten normal. Yewwi-ten ar laboratoire, yenna-as ulac acu yuɣen akk. Dagi i tt-yewwi. Mi tura, imi tetqeddem ciṭuḥ teswiɛt, tɛawed akk lxedma, zik llan dagi, hata. Zik llan dagi. Alors, wakk-nni neǧɛen-ten après, ugaden ad ruḥen waman-agi, ṣubben-ten ar d ukessar-inna. Alors, xedmen-asen kan tala i ukessar-inna, tura yewɛer ciṭuḥ i usalli. Aman-agi yewɛer ciṭuḥ i usalli, yerna tteḥwiǧen-ten akk imdanen. Zemreɣ ad k-id-iniɣ lɛerc n At Ɣebri kamel, At Yeǧǧar, d tala-agi i ten-iselken. Am unebdu, am ccetwa. Nekni leǧwayeh-agi-nneɣ, uya ccetwa, llant tudrin ur sɛint ara aman. Nekkini Ucallam. Nekkini Ucallam. Aman-agi llan deg wakal Ucallam. Am i ufella tura s ucaṭu-agi, s les pompes-agi, d nekkni i ten-yessulin d asawen. Nessuli nnefs ar taddart, neǧǧa nnefs dagi i cceɛb n Lezzayer, kam i win bɣan ad yagem deg-sen. Lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa azal n 121 tɛawinin timeqqranin ɛla ḥsab tanemhalt n waman. Tesɛa yiwen ubaraj d ameqqran, win n Taqsebt, i d-izgan rrif n temdint n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa diɣen lebni n sin ibarajen nniḍen. Yiwen izga-d di ssuq n Tlata di tama n Draɛ Ben Xedda, ma d wayeḍ di Sidi Xlifa di tama n Uẓeffun. Ad d-nesmekti kan, ass n 22 meɣres n kul seggas d ass agraɣlan n waman, d ass ideg deg useggas 1993, tajmaɛt n tmura n ddunit neɣ l'ONU tettarra lwelha ar uḥader ɣef waman d usiweḍ-ines ar imezdaɣ merra, imi teḥseb ayagi d azref gar izerfan n umdan. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.